Tallinnas on teostumas 15 minuti linna idee. Värske uuring näitab, et inimesed jõuavad üha kiiremini sihtpunkti. Kõrgelt hinnatakse siinset linnakeskkonda, kuid kriitilisem ollakse liiklusega seonduva suhtes. Nii selgus äsja valminud mahukast uuringust. Tallinnast on saama see 15 minuti linn varemgi, kui me oleksime osanud loota. Vähemalt värske rahulolu-uuringu järgi ütleb praegu suurem osa linlastest, et nemad kulutavad igapäevaselt oma peamisesse sihtkohta jõudmiseks 11-20 minutit. Ühel neljandikul tallinlastest on lausa nii vedanud, et neil kulub selleks alla 11 minuti. Selles küsimuses on näiteks vedanud ka Kiievis Tallinnas õppima kolinud Taarial. For me it takes only 4 minutes to get to my university, but everything is really close. I get like 10 minutes to go to the groceries or 15 minutes to go to some mall or something like that. Yeah. So 50 minutes city? Yeah, let's call it like that. Kuid rahulolu-uuringus selgub muudki, eeskätt selle kohta, millega linlased siin elades rahul on ja millega mitte. Näiteks suurim olmemure olevat Tallinnas tualettruumide vähene kättesaadavus ja nende halb seisukord. Samas 94% tallinlastest ütlevad, et nemad on linna üldise elukeskkonnaga ikkagi rahul. Me näeme, et nendes valdkonnades, kus me oleme viimastel aastatel rohkem panustanud, näiteks haljasalade arendamine, parkide ehitamine, mänguväljakud, terviserajad, see rahuloluga on kasvanud. Kõrgelt on linlaste poolt hinnatud ka meie linnaruumi puhtus, õhupuhtus ja hea tänavavalgustus. Madalamaid hindeid anti aga mitmetele liiklusega seonduvatele aspektidele. Elanike meelest peaks meil olema rohkem tänavaruumi nii jalakäijatele, ühistranspordile kui ka jalgratastele. Olgu selle kriitikaga nagu on, aga vähemalt taas viimase rahulolu-uuringu järgi hindavad linlased jalgrattateede piisavust ja jalgrattaga sõitmisohutust linnas kõrgemaks kui eelnevatel aastatel. Kõige tugevamalt pani aga linlaste kulmu kortsutama parkimiskohtade vähesus. Ja see on ka arusaadav, kui autode arv kasvab, siis ka nõudlus kasvab, aga samas inimesed ei ole rahul ka rataste parkimise võimalustega rahul. Ja võt need asjad on oma vahel vastuolus. Kui on rohkem autode tekitatud parkimisvõimalusi, siis on vähem võimalusi jalgrattale. Linnapea ütleb, et kuigi viimasel ajal on tõesti tehtud parkimisruumi juurde jalgratastele, siis pikemas perspektiivis areneb linn ikkagi selles suunas, et siin oleks ruumi kõigile liiklejatele. Gustav Adolfi gümnaasiumi õpilane Anna-Milena Linder pälvis rahvusvaheliselt maateaduste olümpiaadilt kokku 4 medalit, üks neist kuldne. Eriti tähelepanuväärne on see, et just sellel olümpiaadil tekis neiul sügav huvi maateaduste vastu. Võib-olla ka seetõttu, et koolis sellist ainet ei õpetata. Olümpiaadil osales 185 õpilast 34 riigist. Anna-Milena Tinderil on mitmekülgne olümpiaadidel osalemise kogemus ja on näha, et eriline huvi on tütarlapsel just reaal- ja loodusainete vastu. Ta on osalenud pea kõigil valdkonna teadmiste võistlustel ning saanud sageli ka medalivärilisi tulemusi. Kuldasid on ka varem toodud, aga tõesti maateaduste olümpiaadil oli siis mulle esimene. Ja see loomulikult kool oli uhke selle üle, et nende hea töö on vilja kandnud. TalTechi geoloogiainstituudi professor Alvar Soesoo arvates on Anna puhul tegemist üliandeka õpilasega. Tegu on väga tööka noore naisinimesega ja arvestades seda, mida ta maateadustes tegi, siis ma usun, et ta jõuab väga kaugele. Üle ei tohi ainult töötada nendes asjades. Mis selle kulla sulle tõi? Tublid õpetajad, head nõuanded nendelt ja ka ma arvan, et parajalt külm närv, et seal ka olümpiaadi situatsioonis seda enda parimaid teadmisi näidata. Kust need tarkused erad tulevad? Ma arvan, et kodusest õhkkonnast, mis väärtustab teadmisi ja haridust. Eesti noorte kokkupuude maateadustega jääb kooliprogrammis aga üsna põgusaks. Meie kooliõpilastel ei ole süsteemseid, nii-öelda maasüsteemseid teadmisi, nii et kindlasti tuleks nagu geograafi ja õpetajatele panna südamele, võib-olla ka füüsika-keemia õpetajatele, millega on maateadused väga seotud, et nad seda süsteemi korrastust koolides teeks. Teraldi ainena seda vähemalt meil veel ei ole. Ma arvan, et see osa, mis talle geograafia kursustelt jääb, on veel väikene. Kes sinust tulevikus saab? Esimeste sammudena praegu suuna poolest kaalun tõesti maateadusi, võib-olla midagi inseneeria, energeetika valdkonnast.
Uued väljakutsed ootavad aga paljusid õpilasi selle aasta aprillikuus, mil toimub järjekordne olümpiaad. Täna on Tallinna koolides juba koduõppel 1700 haigestunud õpilast ja 200 õpetajat. Nii et sisuliselt võib öelda, et pooled Tallinna koolid on juba distantsõppel. Sellest hoolimata otsustas linn, et kõiki pealinna koole distantsõppele ei saadeta. Koolid otsustavad endiselt ise õppekorralduse üle. Omikroni tüve plahvatuslik levik on mitmete Tallinna koolide koridorid tühjaks jätnud. Linn otsustas, et hetkel siiski kõiki koole ühiselt distantsõppele ei saadeta. Peamiseks põhjuseks on see, et ennetavaks kaugõppeks on juba hilja. Seda oleks pidanud rakendama kohe peale vaheaega. Teisalt aga on linnal veel eredalt meeles tugev valitsuse poolne kriitika sügisel tehtud distantsõppe otsuse suunas. Eelmise aasta lõpus, kui oli ennetavalt rakendatud osaline distantsõppe, see oli tulemuslik ja oli põhjendatud. Kahjuks tõepoolest meie koolijuhid sattusid mitte ainult kriitika, vaid ka rünnakute alla, kuna valitsus jätkuvalt sõdib distantsõppe võimaluse vastu. Ja siis seda otsustab mitte valitsus, vaid viirus tekitab distantsõpped. Hetkel on Tallinna koolidest kaks täielikul distantsõppel, kõikidest klassidest aga tervelt üks neljandik. Iga päevaga lisandub 200-300 positiivset testi õpilaste seas. Seega eelmise nädala 1723 positiivsest testist kasvab selle nädala lõpuks tõenäoliselt 2500. Tänaseks päevaks on nakatunud klassi, kus siis tegelikult on haigus sees on 711 klassi. Kui koolijuht näeb ja märkab et ja teab, et klassis on nakatumised sees, siis ta teavitab sellest haridusametit ja me tõesti ei jää ootama terviseameti kooskõlastust, sellel ei ole mõtet. Linn toetab igati koolijuhte, kes vastavalt vajadusele klasse või terveid koole kaugõppele saadavad ning on valmis ka üldist distantsõpet kehtestama, kui olukord ei leebu. Siiski on suure koormuse lägavatele haridustöötajatele ka üks positiivne sõnum. Hea uudis on see, et tõusavad meie haridustöötajate palga alammäärad. Me otsustasime siis linnavalitsuse istungil, et see tõus on cirka 7%. Järgmisel nädalal kohtub linnapea koronaleviku teemal koolijuhtidega uuesti, et kaardistada olukord ning lähtuvalt sellest uuesti tsentraalse distantsõppe üle otsustada. Tallinna Kalamaja piirkond areneb kiirelt kaasaegseks linnaosaks. Veel üks seni räämas olnud piirkond saab tagasi ajaloolised hooned. Volta kvartalist valmib juba selleks sügiseks vanasse tehase hoonesse rajata väri- ja eluhoone. 5 aasta pärast peaks kvartal olema täies hiilguses. Volta seni kinnine kvartal avaneb üha enam linnale. Aina rohkem uuendatakse vanu hooneid ja linnaku väljanägemine paraneb. Oma nime Volta sai ta siis 200 aastat tagasi elanud Itaalia füüsiku Aleksandro Volta järgi. Kuna ülemöödunud sajandivahetus ju käis täie hooga tööstuslik pööre, siis toodeti elektri siis seadmeid, elektrimootoreid, elektrigeneraatoreid. Ja näiteks kui esimese maailmasõja päevil seal samas kõrval mere ääres ka alustas tegevus Noblessneri sõjalaeva tehas, kus ju toodeti ka väiksema tüüpilisi allveelaevu, siis need allveelaevade elektri sisse seade tehti seal kõrval siis Volta vabrikus. Vana tehase hoone ehitati siia 110 aastat tagasi. Uus maja tuleb 172 meetrit pikk. Sellesse mahub äriosa ning 25 lofti. Kuna see on vana tööstushoone, siis meil on võimalus säilitada need hästi kõrged ruumikõrgused. Ehk kubatuur tuleb hästi suur ja kubatuur kindlasti defineerib kinnisvara luksust. Hõngu jalustikku säilib eelkõige läbi nende paemüüride, mis on kohustuslik säilitada. Kogu see akende rütm jääb täpselt sellisena, nagu ta on. Ka tagumisel müüril avatakse need aknaavad, mis on kunagi vahepealsetel aegadel kinni müüritud. Ja kogu see hoone arhitektuur jälgib siiski omaaegse tööstushoone arhitektuuri. Elamist, mis siia sügiseks valmib, iseloomustab avarus. See tähendab, et elutoa lagi näiteks on 6 meetrit kõrge. Hoone valmimise ajaks rajatakse selleni ka asfalttee tööstuse tänavalt majani. Juba praegu majale nurgakivi paneku ajal on broneeritud 10 lofti veerand sajast. Muuseas vana tehase hoone nurgakivi pole veel õnnestunud leida. See võib ennast peita just paksude paemüüride all. Kui tihti olete teie Tallinna ilu vanalinna katustelt vaadanud?
Lõpuks ometi saab teoks aastakümnete tagune idee avada endise Niguliste kiriku torn publikule ning mis eriti tore, juba järgmise aasta lõpus saab vaateplatvormile sõita modernse liftiga, mille taolist ei ole kusagil mujal Euroopas. Selle aasta lõpus avatakse Niguliste kirikutornis vaateplatvorm, kuhu külastajad saavad sõita läbipaistva klaasist liftiga. Vaade, mis 45 meetri kõrgusel asuvale platvormile jõudes avaneb, saab olema ainulaadne. Nii lähedalt ei ole mujalt Tallinna vanalinna ja Raekoda kõrgustest võimalik vaadata. Just nimelt ka kohalikule oleks hoopis teine vaade sellele majale, sellele linnale ja see annab ikkagi kõikidele hoopis teissuguse kogemuse. Praegusel hetkel me võime olla rõõmsad, et see nii-öelda näiteks nõukogude aegne korruslift ei ole siin majas sees. Seda on märksa raskem välja vahetada, sest et praegune lahendus on ikka täiesti uudne. Taolist liftishafti, mis viiks nii kõrgele ning oleks ilma kinnise ümbritseva ruumita, ei ole kusagil Euroopas. Ideelahenduse autoriteks on Koko arhitektid, kes on projektis arvestanud muuseumi kaasaegse kirikuruumi esteetika ning nii päästeameti kui ka muinsuskaitse tingimustega. Sinna üles torni mööda nüüd müüritreppe ronimine ja kogu selle torni arhitektuuri tajumine, mitte ainult see vaateplatvormi osa, oli väga-väga muljetavaldav ja kuna eesmärgiks on luua külastajale täiesti enneolematu kogemus, siis meile tundus, et me nagu jätame külastaja osast sellest ilma, kui me teeme kinnise lifti šahti. Uuenduse käigus suurendatakse ka muuseumi ekspositsioonipinda ja rajatakse lisakorrus, mis annab võimaluse unikaalseid kunstiteoseid publikule paremini esitleda. Me taastame tõesti need vanad talaaugud, mis on seal näha, neid ära kasutades uuesti siia teise korruse ja tingimusel, et siia tekib ekspositsiooni pind, sinna pääseb siis ühe portaalava kaudu, mille me siis ka avame, mis on kinni müüritud, nii et me toome välja jälle tükikese ajalugu. Plaanide järgi avatakse Niguliste muuseum hilissügisel või aasta lõpus. Kahtlemata kujuneb uuenduse läbinud ajalooline hoone tõmbenumbriks nii turistide kui kohalike seas.